Tirlun sy'n wallgof yn gyflawn ar hacs. Paid chwarae mi'r gân gan Terry Jacks. Mae'r sglechflwch yn drist. Sa'i met i feddi'r teimladau ac mae'n 85 ceinog am swllt o frechdanau, 8 ceinog o datws am bint a chweigen, a'r ffys pisio o'r Almain yn rhywbeth dwi angen. Rwy allan o dop, a does gen i ddim speed, ac mae'r wisgi ar blandi, a'r ymlot rydd ryd. Fuck off, Tarlon, y fucking bale, bastard.